Mangochi, are you ready? Chisangalalo chija chatsikira ku Mangochi tsopano kuyambira lachisanu pa 15 September 2023. Basi yanu ija yodalirika ya Khwezy tsopano yayamba kuyenda pakati pa mtunda wa Bwande ndi Mangochi. Kunyamuka ku Bwande nthawi ya 8 koloko mmawa kupita ku Mangochi, komanso kunyamuka nthawi ya 2:30 masana ku Mangochi kubwera ku Bwande. Mtengo wakulu 20,000 kwacha, ana 15,000 kwacha. Return ticket akulu 35,000 kwacha ndipo ana 28,000 kwacha yokha basi. Osayiwala kutumiza katundu wanu pa Khwezy courier ku Mangochi kupita ku Bwande, Lilongwe, Kasungu, Mzuzu, ndipo katundu amakafika tsiku lomwero. Nambala yathu ndi 0886 780 Khwezy buses, miles of smiles to your destination. Kalata timechoka kumudzi kumalawi Bwande mukuli chansi achimwene chikhulupiriro chonse tinacho kuti inuyo kumeneko muli bwino ukamba za ife abale anu kuno kwanu ku Nyasalande ayi ndithu zonse zabwinobwino ndithu tikupuma amwene ngakhale ena abe amasinjirira kuti anthu ufe makamaka ifeyo ku Nyasalande kuno akuti mavuto amene tikumana nawo kupuma be kwenikweni mwina tizakapuma kumwamba akuti zilango zomwe tikudutsamo pakadali pano kwathu kuno palibe zopuma khaya zolankhula za anthu zimenezo komabe mundilole ndiyamikire basi zomwe zija zotsogola za Khwezy kamba kuti gulu la setamu pa tsiku la lero. Kodi mmadziwa ino koma kuti mukakwera basi za Khwezy mmakhala kuti mwapulumutsa ndalama zanu za nkhaninkhani komanso nthawi imene mukadawononga kukwera ngogoda ena ake. Pena umathoka kamira kuti iyi ndikwera basi ya angawa koma tsopano kukwera basi mkati mwake mosalongosoka, mayendedwe ake osalongosoka, koma kakwera basi za Khwezy ayi ndithu umadziwiratu kuti apa takwera basi nanga si basi ndiye Khwezyyo. Achimwene kwathu kuno kuchitika zinthu zambiri kwa basi zinaso kakhala ukumadzifunsa kuti koma abale zimene zikuchitikazi ndi zoona zimenezi. Ujeni ayamba kukangana opangitsa Mademo achimwene. Ukudziwa iwe ndani napo za anyamata a Mademo, anyamata amene amaopseza ngati mwina make china chake chachilendo chochitika, koma zimene zimachitika nthawi zonse ndi zomwezo zimene akhala akuchita kuyambira kalekale kutipanga bizinezi ifeyo amphawife. Umphawi wathu kumadya nawo bwino kwa basi kumayima pacholo kukuwa kuti tupanga izi ifeyo chifukwa umphawi wawo bwantasa ukuti wawo kwambiri ndiye tikupanga za Mademo. Umphawi wathu wasanduka chida chimene ena akakupezerapo khobidi zawo ndikumayenda basi. Ndikamamva kukangana anyamata a Mademo pena ndikumaseka kwa basi. Anyamata amene kwa nthawi ndithu ndakhala umakamba kuti awawawa samapanga za ifeyi, amapanga zawo. Palibepo amene amamenyerera ufulu wa ifeyo anthu wamba obwantasafe. Akamayima kumati iyayi anthu ngwalakwirawa, anthu akamakhala kunena iwowo osati ifeyi. Ndi akabwera uzawahonga okha matengana kupita kumalo odula kwambiri kumahotela ukagawana ndalama za Mademo. Iwe zako izi, ino zanu izo, tiye ndikadzipepese. Anthu aja amene amati akuwayimirira aja kuwasiya mbuyo manja ali nkhosi osadziwa soti kodi nkhani zathu zija ndi zathera pati. Akuti bwanji koma mutu wake weniweni. Tikamamva okha okangana ayi koma nzathu wa maderede nthawi zonse amatigulitsa amaopseza ndipanga Mademo ine. Mademo ovuta kwambiri cholinga ena ake akhale naye pansi ambwana gwirako apa akatero basi sitiumadabwa chimwene ndi zimene takhala tikukamba kuyambira kale
za mademozi kwathu kuno ndi umbava basi umene umachitika ndendende umbava uchoti mawina chigayo ndiye mutitumizira 5,000 tipangire transport tikubweretseni chigayocho ndendende ndi ajamati ndine driver la chintapasya ndikuchokera ku Joweni South Africa abale anu andipatsira katundu osiyanasiyana ndiye ndimati munitumize ndalama ndilipire pa boda kuti ndibwere naye katundu wanuyo umbava wamasanasana ndi umene makosana ochita mademo amakhala kupanga osati kuthandiza ifeyoyi aya mwene ayi ambiri mwa anyamata amene amachita mafufu kumakamba za mademo ambiri kuwafufuza kuti kodi inuyo mmoyo mwanu umapanga chiyani ayi ndithu osadziwika kwenikweni zimene amapanga basi akakhala kumangopanga za mademo basi kumachita kukhala ngati ntchito ya tikiti akuti mwezi uliwonse tidzipanga mademo ndiye mwezi ni mwezi aya koma tipanga mademo ife tipita pansewu ife tikasiye chikalata cha madando athu okay chikusiyana chani ndi chijachi mudasiya ulendo wina uja aya komabe anthu tikufuna anthuwa angodziwa kuti ife sitikusewera ayayi tiwaonetse nyekhwe basi okay kuli kani nkhani yake ndi imeneyo yeti mademo osaoneka pomwe ayambira komanso pamene akuthera kwa nthawi yayitali ndithu tidanenapo kuti mademo mapanga kusowa nawo kolowera kuti kodi tikachokapa tichite chani nthawi yolima anthu umango atayitsa nthawi tiyeni kumademo tiyeni kumademo kenaka basi zathera pomwepo odandaulidwawo osayankhaponso kanthu ulendo winanso tiyeni kumademo basi zathera pomwepo ndizachibwana kwa basi komabe nkhani yake ndi yomwe ija chimwene kudzigulira malo basi osatinso zina zake mwanje wa achina Timoteyo ndi anzake paja zawonso zinali zomwezo viva makomredi viva kumapsa nawo ndi dzuwa kugendedwa nawo limodzi kubwera utsi okhetsa misozi limodzi kenaka zinthu ndikusintha kuona mabwasa onse amene amakhala kutsogolo kwathu kutsogolera mademo onsenso ali kutsogolo kudyerera mapwevupwevu ifeyo umphawi wathu ukadali chimodzimodzi kumayenda anzathu chokhala atazungulidwa ndachitetezo mbwe paliponse kuyesera kukuwa kuti komoredi inetu Bwande bwantasa ine ujayo ndili pano ayi ndithu ukhangati sakumvayi kumangodutsira ndi njira izi za mademozi ambiri amaziyambitsa ndi zifuwa zawo zodziwa okha mikwiyo yawo yakalekale ndi ena mwa atsogoleri amafuna tonse tikhale kumbuyo kwawo adani awo asandukenso adani athu tidani nawo kenaka akalandira ndalama zimakhala zawo zokha osati za achina Bwande bwantasa afeyi amademo amadzatitayira nthawi amwene kumaona ngati zinthu zina zake zisintha koma akakumana kumbali iwe kwayanko iyi yakonso iwe iyi kenaka zii kwathu kuno ndakamba kale kuti mademo ndi bizinesi yodyetsa kwambiri yowinitsa amwene kumatichita bizinesi ifeyo kumaona ngati mwina mwake tithandizidwa koma ayi ndithu achimwene kumangodabwa nthawi ikupita panopa makosana alliance zaka zitatu zinatha alowa mchaka chachinayi koma amwene osaonekako mademo olongosokayi amene tingaloze ndi chala malume Jeremani amadelede ndi anzawo kumangotizunguliritsa malo amodzimodzi koma zochita zosaoneka penanso umadzayamba kudabwa kuti inu koma kodi mwati anthu amenewa sanachite kuyikidwa ndi cholinga kuti adzionetsetsa kuti mwina mwake kwathu kuno sikukupangika mademo pena pake ndamba kumadzaona kuti mwati imeneyi si udolo wa magayewa alliancewa iwo amadelede ndi anzako iniyo nthawi zonse mudzikokomeza kuti mukupanga mademo ndi cholinga choti ena ake akafunadi kupanga mademo enieni adzigolesi kuti malume Jeremani akupanga kale kenaka basi mudzingoisokoneza basi mademo ena ake achabechabe opanda ndi mchere omwe koma mudzipanga pafupipafupi ena asapeze mwayi opanga nawo basi zaka nikumapita amwene mademo osamachitika enieni kumangothera madirama basi pena pake ife kumudzi kuno tamba mona ngati ayi nzamasalamusi zenizeni izi awawa mademowa ngachibwana kwa basi amene wandithu amakhala ali limodzi ndi anzawo akuwapangira mademo kugwiritsa ntchito umphawi wathu ndi umakonza umphawi wawo zachibwana zene ata ine wano kuno kumudzi ku Malawi Bwande kufuta ku Nyasalande sunga mvetse